Exodus bung 25. Biakbuk leh a suktuahnate. Huan Toupan Mosi kiangah thu a gen a, Thillat a hon tawi theihna ding un Israel suante kiangah thu gen in. Michih lungtang a ut taka piate akipanin thohlawm na la ding. Huan amau akipana thohlawm na lak ding hichibang ahi: dangka-eng leh dangka leh dal, leh puan malngat dum, sandup leh sanau leh hoih, kelmul, belampa vun sansaksa leh ngalvang vunte leh singgi, a vak dingin sathau, thau nilh dingin gimlim, gimnamtui ading toh in, onik suangte, siampu puan leh awm tuama siat ding suangte. Huan mun siangthou hon bawlsak uhen, a lak ua ka ten theihna dingin. Nang ka hon etsak bangbangin, biakbuk lim bangin leh huaia vanzat tengteng lim bangin, huchibang bangin na bawl ding hi. Huan singgi sing thukhun bawm a bawl ding ua, huai dunglam tong 2 leh a kim ahi ding a, huai vailam tong 1 leh a kim ahi ding a, huai sanlam tong 1 leh a kim ahi ding. Dangka-eng takin na luan ding a, a sunglam leh a polam na luan ding a, huchiin a kim a velah dangka-eng lallukhu bawlin a tungah na bawl ding hi. Huan a sikkual dangka-eng in li na sung dia, huan huaia a ning lite ah na bulh ding. Huchiin sikkual nih a pang khatah a om ding ua, sikkual nih a pang dangah a om ding uh. Huan singgi sing chiang na bawl ding a, dangka-eng in na luan ding hi. Huchiin thukhunna bawm sika sikkualte sungah chiangte na thunlut ding a, huaite a thukhunna bawm zawn a hih theihna dingin. Chiangte thukhunna bawm sikkual sunga a om ding uh ahi. Huan thukhunna bawm sungah ka hon piak ding theihsakna na koih ding. Huan dangka-eng takin chitna tutphah na bawl ding. Huaia dunglam tong 2 leh a kim ahi ding a, huaia vailam tong 1 leh a kim ahi ding. Chitna tutphah mong nihte ah dangka-eng in cherubte na bawl dia, huaite nasep toh helin na bawl ding. Huan cherub khat a mong khatah na bawl dia, cherub khat a mong khat lamah. Huaia a mong nihte a chitna tutphah ngeiah cherubte na bawl ding hi. Huchiin cherubten tungsang lamah a khate uh a zak khe ding ua, a khate ua chitna tutphah tuamin a mai un a ki-entuah ding ua. Cherubte maite chitna tutphah lamah a om ding. Huchiin thukhunna bawm tungah chitna tutphah na koih ding. Huan thukhunna bawm sungah ka hon piak ding theihsakna na koih ding hi. Huchiin huailai ah kon kimuhpih ding a, huchiin chitna tutphah tunga kipan theihsakna thukhunna bawm tunga om cherub nihte kikal akipanin Israel suante kianga thupiaka ka hon piak ding thil tengteng thu ah ka hon houpih ding hi. Singgi in dohkan leng na bawl ding. Huaia dunglam tong 2 ahi ding, huai a vailam tong 1, huai a sanlam tong 1 leh a kim ahi ding. Dangka-eng takin na luan ding, huaia a kim a velin dangka-eng lallukhu na bawl ding hi. Huan a kim a velin huaia khut chia a gei na bawl ding. Huan a kim a velin huaia a gei ah dangka-eng lallukhu na bawl ding. A sikkual dingin dangka-eng in li na bawl ding. Sikkualte a ning lite, huaia khap li tunga omte ah na koih ding. Dohkan puakna dingin chiangte omna dingin a gei chinah sikkualte a om ding uhi. Huan singgi in chiangte na bawl dia, dangka-eng in na luan dia, huaite a dohkan a kipuak theihna dingin. Huan huaia kuangte, huaia keute, huaia sinte, huaia noute a sitna dingin na bawl ding hi. Huaite dangka-eng takin na bawl ding hi. Ka maa dohkan tungah tanghou 12 na koih gige ding hi. Huan dangka-eng takin khawnvak koihna na bawl ding. Khawnvak koihna nasep toh helin na bawl ding. A kungpi leh a hiangte, a pakmum leh a pakte, a kibang mahin. Huchiin a pangte akipanin hiang guk a ka khe ding. Khawnvak koihna pang khat akipanin hiang thum, khawnvak koihna pang dang akipanin hiang thum. Belkuang thumte makha banga bawlte, hiang khata pakmum leh pak. Huan hiang danga belkuang thumte makha banga bawlte, pakmum leh pak. Huchibangin khawnvak koihna akipana hong suak hiang gukte. Huan khawnvak koihna ah belkuang li makha banga bawl a om ding, a pakmumte leh a pakte uh toh. Huchiin huai maha hiang nihte nuaiah pakmum khat a om dia. Huan huai maha hiang nihte nuaiah a pakmum khawnvak koihna akipana hong suak khia hiang gukte dungzuiin. A pakmumte leh a hiangte uh a kibang ding ua, a vekin dangka-eng taka nasep toh hel ahi ding hi. Huan huaiah khawnvak sagih na bawl dia. Huchiin huaia khawnvakte a de ding ua, a panga vakna a piak theihna ding un. Huaia taitehte leh huaia a meivak kuangte dangka-eng tak ahi ding uh. Hiai belsuante tengteng toh dangka-eng tak talent 1in a bawl ding ahi. Tanga hon etsak uh, a lim dungzuia bawl dingin pilvangin, a chi hi. Exodus bung 26. Biakbuk. Huailouin biakbuk puan malngat hoih koptah puanzak 10 toh na bawl ding, a dum leh a sandup leh a san-au, siamtaka bawl cherubte toh na bawl ding hi. Puanjak khat saudan tong 28 ahi ding, huan puanjak khat zatdan tong 4. Huchiin puanjak chihin tehna khat a nei ding ahi. Puanjak ngate a kithuap khawm chiat ding uh ahi. Huan puanjak nga dangte a kithuap khawm chiat ding uh ahi. A kithuahna a, a kipehna akipanin puanjak khat gei ah a dumin vang na bawl dinga, huchibang jelin puanjak dang mong chin mahmah ah a nihna kithuahna ah na bawl ding. Puanjak khat ah vang 50 na bawl ding, a nihna kithuahna a om puanjak mong ah vang 50 na bawl ding, huchia bangte a kimat chiat theihna ding un. Huan dangka-engin kilhna 50 na bawl dia, kilhnatein puanjakte nihnihin na kilh khawm ding. Huchiin biakbuk khat ahi ding. Biakbuk tunga kikhuhna dingin kelmul puanjakte na bawl ding. Puanjak 11 na bawl ding. Puanjak khat dunglam tong 30 ahi ding, puanjak khat vailam tong 4. Huan puanjak 11 tehna khat ahi vek ding hi. Huan puanjak ngate amau mahin na thuap khawm dia, puanjak gukte amau mahin. Huan biakbuk maiah puanjak gukna na khep ding. A thuahna a puanjak ponung penpen mongah vang 50 na bawl ding, huan a nihna thuahna puanjak mongah vang 50. Huan dalin ki-awhna 50 na bawl dia, kilhnate vangah na guang dia, puanin khat a hih theihna dingin na thuap khawm ding hi. Huan puanin puanjak val om lai pen, puanjak tum khat om lai pen, biakbuk phaitama khai ding ahi. Puanin puanjakte dunglama om laite, pang khat lamah tong 1, a pang dang ah tong 1, a khuhna dingin hiai lam pang leh huai lam panga biakbuk pangte a khai ding ahi. Huchiin puanin adingin khuhna, belampa vun sansaksa, na bawl ding, a tungsawn khuhna dingin ngalvang vunte. Biakbuk adingin singgi singpek tun chiatin na bawl ding. Singpek khat dunglam tong 10 ahi ding, singpek khat vailam tong 1 leh a kim ahi ding hi. Singpek khat ah keihna nih a om ding, kikeituah ding dana seh. Huchibangin biakbuk singpekte tengteng adingin na bawl ding hi. Huchiin biakbuk adingin singpek na bawl dinga, simlam pang simlam sangah pek 20. Singpek 20 nuaiah dangkain kingakna khuakkuak 40 na bawl ding. A keihna nihte adingin singpek khat nuaiah kingakna khuakkuak nih, a kikeihna nihte adingin singpek dang khat nuaiah kingakna khuakkuak nih. Biakbuk pang nihna adingin singpek 20 a om ding, a mal lam pangah. Huan a dangka kingakna khuakkuak 40te, singpek khat nuaiah kingakna khuakkuak nih, singpek dang khat nuaiah kingakna khuakkuak nih. Huan biakbuk pangte tumlamate dingin singpek guk bawlin. Pang nih ah biakbuk ningte adingin singpek nih na bawl ding. Huchiin a nuai lamah a kithuah khawm ding ua, sikkual khat ah a tunglam ah a kithuah khawm ding uh. Huchibangin amau tuak adingin ahi ding, ning nihte ading ahi ding uh. Huchiin singpek giat a om dinga, a dangka kingakna khuakkuakte uh, kingakna khuakkuak 16te, kingakna khuakkuak nihte leh singpek dang khat nuaia kingakna khuakkuak nihte. Singgi singchiangtawn na bawl dinga, biakbuk pang khata singpekte din nga, biakbuk pang dang khata singpekte dingin chiangtawn nga, biakbuk panga singpekte, tumlam sik nihte adingin chiangtawn nga. Huan singpekte laitaka chiangtawn laitain tawp khat akipan tawp khat tan a phak ding ahi. Huchiin singpekte dangka-engin na luan dinga, chiangtawnte adingin dangka-eng sikkualte a munte adin na bawl ding. Huchiin tanga a bang a honetsak uh dungzuiin biakbuk na dingsak ding hi. Huan puanjak a dum, a sandup, a san-au leh puan malngat hoih koptah siamtaka hih na bawl ding, cherubte toh bawl ding ahi. Dangka-enga luan singgi singkhuam lite tungah na jak ding, a bannate dangka-eng ahi dinga, dangka kingakna khuakkuak lite tungah. Huan puanjak kilhnate nuaiah na khai dia, huchia huailaia theihpihna bawm na hon laklut theihna dingin. Huan puanjakin nang din mun siangthou leh mun siangthou pen kikal a khen ding hi. Huchiin mun siangthou pen ah theihpihna bawm tungah chitna tutna tutphah na koih ding. Huan puanjak polamah dohkan na tung ding, simlamah biakbuk sikah dohkan ngaiin khawnvak koihna na koih ding. Huan mallam sikah dohkan na tung ding hi. Huan puanin kongkhak adingin puankhai na bawl ding, puan malngat hoih koptah, phima khui, a dum, a sandup leh a san-au. A khaina dingin singgi singkhuam nga na bawl dinga, dangka-enga luan, a bannate dangka-eng ahi ding uhi. Huaite adingin dal kingakna khuakkuak nga na sung ding hi. Exodus bung 27. Maitam, biakbuk huang sung. Huchiin singgi maitam na bawl ding, tong 5 a sau, tong 5 a za, maitam detdou ahi ding, huai san lam tong 3 ahi ding hi. Huan huaiah a ning lite tungah a kite na bawl ding, a kite a kibang ding ua, dalin na luan ding hi. A meivu dohna ding a belte na bawl dia, a luahnate leh, a belbak leh, a sakaihna leh, a mei beldai, huaia a belsuan tengteng, dal a na bawl ding ahi. Huai adingin dalin singkhul ding koihna len bangin na bawl ding, leh tungah huaia a ning lia dal sik kual lite na bawl ding hi. Huan huai a nuai lama maitam huapna nuaiah na koih dia, huchia maitam laizanga a len a kikim theihna dingin. Maitam adingin chiangte na bawl dinga, singgi sing chiangte dalin na luan ding hi. Huan chiangte sik kual sunga thunlut ding ahi. Huan chiangte maitam sik nihte tungah a om ding, a puakna dingin. Tanga a honetsak bang un singpekte ah hawm na bawl dinga, huchibangin a bawl ding uh. Huan biakbuk huang sung na bawl ding, simlam sang adingin simlam manohin puankhai huang sung adingin puan malngat hoih sik khat adinga tong 100 a sau a om ding. Huchiin huaia khuam 20te leh a kingakna khuakkuak 20te dal ahi ding ua, khuamte a khainate leh puanduangte dangka ahi ding uhi. Huchimah bangin mallam panga a sau lam tong 100 a sau puankhai a om ding, huan dal khuam 20te leh a kingakna khuakkuak 20te uh, dangka chi khuam a khaina leh puanduangte. Huchiin tumlam sanga huang sung vailam adingin puankhai tong 50 a om ding, a khuamte uh 10 leh a kingakna khuakkuak 10. Huan suahlama suahlam panga huang sung vailam tong 50 ahi ding. Kongpi sik khat lama puankhaite tong 15 ahi ding, a khuamte thum, a kingakna khuakkuak thum. Huan langkhat lam pangah puankhai tong 15te a om ding, a khuamte thum, leh a kingakna khuakkuak thum. Huchiin huang sung khopi adingin puankhai tong 20 a om dinga, a dum, a sandup, a sanau leh puan malngat hoih koptah, phima bawl. Huan a khuam uh li ahi dinga, a kingakna khuakkuak li. Huang sung kimvela khuamte tengteng dangka puanduang a gak ding, a bannate dangka ahi dinga, a kingakna khuakkuak dal ahi ding hi. Huang sung dunglam tong 100 ahi ding, a vailam tong 50 koipeuh ah. Huan a sanlam tong 5 puan malngat hoih koptah a bawl, huan a kingakna khuakkuak dal. Biakbuka vanzat tengteng, huai a nasepna a tengteng leh, huaia pin tengteng leh, huang sunga pin tengteng dal ahi ding hi. Huchiin Israel suante meivak dingin olive thau taka bawl hon tawi dingin thu na pe ding, khawnvak kuang sak gigena dingin. Puanzak, theihpihna maa om, polama kikhawmte biakbuk ah, Aron leh a tapaten Toupa maah nitaklam akipan zingsang lam tanin thu a pe ding uh. Israel suante ziakin a khangkhang un khantawn adingin thuseh hi ding hi. Exodus bung 28. Siampute puan Aron leh a tapate ading. Huan na kiangah Aron na unaupa, leh amah toh a tapa, Israel suante laka kipanin kilak inla, aman siampu nasepna muna ka na a sep theihna dingin. Aron ngei, Nadab leh Abihu, Eleazar leh Ithamar, Aron tapate. A thupina ding leh a kilawmna dingin, na unaupa Aron adingin na puan siangthou na bawl ding hi. Pilna kha a ka dimsaksa, mi lungtang pilte tengteng kiangah thu na gen ding. Amau Aron puan amah hihsiang dinga a bawl theihna ding un. Huchia aman siampu nasepna muna ka na a sep theihna dingin. Huan a puan bawl dingte uh hiaite ahi: awmtuam, siampu puan, puannak tual, puannak zem, lukhu leh kawnggak. Huan na unaupa Aron adingin a tate adinga puan siangthou a a bawl ding uh ahi. Huchia aman siampu nasepna muna ka na a sep theihna dingin. Huan dangkaeng leh dum leh sandup leh sanau leh puan malngat hoih a la ding uh. Huchiin dangkaeng, dum, sandup, sanau leh puan malngat hoih koptahin, hoihtaka bawlin, siampu puan a bawl ding uh. Huaia a liang nihte, huaia gei nihte ah a kimat ding ua. Huchiin a kimat ding uh. Huan siampupan kawnggak lamdang a tunga om, hua a nasep bangin a kibang ding hi. Dangkaengin, a dum leh a sandup, leh a sanau, leh puan malngat hoih koptahin. Huan onik suang nih na la dia, huaite tungah Israel suante min na gelh ding. Suang khat tungah a minte uh laka guk, suang dang tungah a omlaite min guk dangte, a pianna bang zel un na gelh ding. Suanga gelh mi nasep toh chiamtehna gelhna bangin, Israel suante adinga theihpihgenna suang dingin siampu puan liangzangah na koih ding, huaite dangkaeng bulhin na bawl ding ahi. Huan huai suang nihte Israel suante adinga theihgigena suang dingin siampu puan liangzangah na koih ding. Huchiin theihgigena dingin Aronin a liangzang nih tungah Toupa maah a minte uh a po ding hi. Huan dangkaeng bulhna na bawl ding. Huchiin a mongte a dangkaeng takkhainiang nihte pakhi banga bawlin na bawl dia, a kibulhnate ah huai pakhi bang khainiangte na khih ding hi. Huan vaihawmna omtuam siamtaka bawlin na bawl dinga, siampu puan bawl dingin na bawl ding, dangkaengin, dumin, sandukin leh sanauin leh puan malngat hoih koptahin na bawl ding hi. Lin vuallou a kip thuah nih ahi ding. Huaia a dunglam khap khat ahi ding, huaia a vailam khap khat ahi ding. Huchiin huaia suang bulhte na bulh ding, suang vual li hialin, a vual khatna sardi suang, topazi suang leh carbuncle suang ahi ding. Hiai a vual khatna ahi ding hi. Huan a vual nihna emeraldi suang, sapphire suang leh diamond suang ahi ding hi. Huan a vual thumna linger suang, agate suang leh amethyst suang ahi ding. Huchiin a vual lina beryl suang leh onyx suang leh jasper suang ahi ding hi. A bulhna uah dangkaeng bulh ding ahi. Huan suangte Israel suante min toh a kithuah khawm ding uh, a min uh dungzuiin, 12, chiamtehna gelhte bangin, michih a min toh nam 12te dungzuiin ahi ding uhi. Huan awmtuam tungah pakhi banga bawl mongte ah dangkaeng khainiang na bawl ding. Huan awmtuam tungah dangkaeng sikkual nih na bawl ding. Huai sikkual nihte awmtuam mong nihte tungah na koih ding hi. Huchiin awmtuam mongte tunga om sikkual nihte ah dangkaeng pakhi bang nihte na koih ding. Huan pakhi bang khainiang nihte mong nih dangte bulhna nihte ah na khih dinga, a maa siampu puan liangzangte ah na koih ding hi. Huan dangkaengin sikkual nih na bawl dia, huan huaia a geia siampu puan mong nihte tungah na koih ding, a sunglama siampu puan geia om pen ah. Huan dangkaengin sikkual dang nihte na bawl dia, siampu puan gei nihte nuailama a tungah na koih ding, huaia a malam sangah, huaia a kikhepna zawn takah, siampu puan kawnggak lamdang tung takah. Huaia sikkualin awmtuam siampu puan sikkual ah puanduang dum toh na hen ding. Huchia siampu puan kawnggak lamdang tunga a om theihna dingin leh siampu puan akipan awmtuam a kiphel louhna dingin. Huan Aronin Toupa maa theihgige tawntungna dinga mun siangthou a a hoh chiangin, a lungtang tungah vaihawmna awmtuam ah Israel suante min a po ding hi. Huchiin vaihawmna awmtuam ah Urim leh Thumim na koih ding. Toupa maa a va lut chiangin Aron lungtang tunga a om ding uh ahi. Huchiin Aronin Toupa maa a lungtang tungah Israel suante vaihawmna a po gige ding hi. Huan siampu puan puanaktual a dumin na bawl ding. A khungah a awng a om ding, lu adin. Huai a laitakah a awng kimvelah nasep gatin khihna a om ding. Siklen puannak ban neilou hileh kilawm, a kek louhna dingin. A geitung nuaiah a dumin, a sandupin leh a sanauin na bawl ding. Huaia a gei kimvelin, huan dangkaeng dakte a kimvelin a kikal zel uah na bawl ding. Dangkaeng dak leh pomgranate, dangkaeng dak leh pomgranate, puanaktual gei tungah a kivelin, huan huai Aron tungah a om ding nasem dingin. Huchiin Toupa maa mun siangthou a a lut chiang leh a hongpawt chiangin a gin a kiza ding, a sih louh theihna dingin. Huan dangkaeng takin kuang na bawl dia, a tungah na gelh ding, chiamtehna gelhnate bangin Toupa lama siangthouna. Lukhu tungah a om theihna dingin puanduang dum tungah na koih ding, lukhu malam tungah a om ding hi. Aronin thil siangthou, Israel suanten a thilpiak siangthoute tengteng uh a siansak ding uh, gitlouhna a puak theihna dingin. Aron taltang tungah a om ding hi. Toupa maa pom a hih theihna ding un, a taltang tungah a om gige ding hi. Huan puan malngat hoih puannak na gan dinga, puan malngatin lukhu na bawl dia, khui nasepin kawnggak na bawl ding hi. Huan Aron tapate adingin puannakte na bawl dia, kawnggakte na bawlsak ding, thupina ding leh kilawmna dingin lukhute amau adingin na bawl ding hi. Huan huaite na unaupa Aron tungah leh a kianga a tapate tungah na koih ding; amau thau na nilh dia, na sehtuam dia, na siangsak dinga, siampu nasepna muna ka na a sep theihna ding un. Huan a vuaktanna uh khuh dingin puan pheitawm zumte na bawlsak dinga, tai akipanin phei chiang a tun hial ding uh ahi. Huan kihoupihna puan ina a lut chiang un, hiam ahihkeileh mun siangthoua na sem dinga dohkan kianga a hongpai chiang un, Aron leh a tapate tungah a om ding uhi, huchia gitlouhnate a puak louh ua, a sih louhna ding un. Huchiin amah ading leh a nunga a chite adia khantawna thuseh ahi ding hi. Exodus bung 29. Siamputna siangthou dan. Huan hiai thil ahi a kiang ua na hih ding: Siampu nasepna kei adia na sem dinga, amau kisiangsak dingin, bawngtal nou khat leh belampa nih gensiatbei la inla, huan tanghou silngou sohlouh, tanghou beu silngou sohlouh thau a zut, tanghou pek silngou sohlouh thau a zut, buhtang buangin huaite na bawl ding hi. Huchiin huaite lohsung khatah na koih dia, bawngtal leh belampa nihte toh lohin non tawi ding. Huan kihoupihna puan ina kongkhakah Aron leh a tate non pi dia, tuiin amau na sil ding hi. Huchiin puante na la dia, huan puannak tung leh siampu puan puannak tual leh siampu puan leh awmtuam Aron tungah na koih dia, siampu puan kawnggak lamdangin amah na gak ding. Huan a lu tungah lukhu na koih dia, huan lukhu tungah lallukhu siangthou na koih ding hi. Huchiin thau nilh chi na la dia, a lu tungah na buak dia, amah na nuh ding hi. Huchiin a tapate non pi dia, a tung uah puannak tungte na koih ding. Huan kawnggakin amau na gak dia, Aron leh a tapate, a tung uah lukhu bem na koih ding. Tangtuan thuseh adingin siampu nasepna amau a ahi ding. Huchiin Aron leh a tate na hihsiangthou ding hi. Huan kihoupihna puanin maah bawngtal na kaisak dinga, huan Aron leh a tapaten bawngtal lu tungah a khutte uh a koih ding uh. Huan kihoupihna puanin kongkhak kiangah Toupa maah bawngtal na gou ding. Huchiin bawngtal sisan a na la dinga, na khutzungin maitam kite tungah na koih dinga, sisan tengteng maitam bulsikah na sung ding hi. Huan a sunglam tuam a thau tengteng na la dia, a sin tunga a lam om leh a kaileng nihte leh a tung ua a thau, huaite maitam tungah na lah ding hi. A bawngtal sa leh a vun leh a ek zaw khopo lamah meiin na hal ding hi; khelhna thillat ahi. Belampa leng khat na la dia, belampa lu tungah Aron leh a tapaten a khut uh a koih ding ua. Huan belampa na that dia, a sisan na la dia, maitam kimvelin na theh ding hi. Huan belampa na atnen dia, a sunglam na sawp dia, a khete huaite, a nente leh a lu toh na koih ding. Huchiin belam a vekin maitam tungah na hal ding; Toupa adia meia thillat kibawl ahi. Huan belampa dang na la dia, belampa lu tungah Aron leh a tapaten a khut uh a koih ding uh. Huchiin belampa na gou dia, Aron bil taklam dawnah leh a tapate bil taklam dawnah leh a khut taklam khutpi uah, a khe taklam khepi uah, a sisan na la dia, na nuh ding. Huan maitam kimvelah sisan na theh ding hi. Huan maitam tunga om sisan na la dinga, nuhtheih thau toh Aron tungah leh, a puan tungah leh, a tapate tungah leh a kianga a tapate puan tungah na theh ding. Huchiin amah hihsiangthou ahi ding, a puante leh a tapate leh a kianga a tapate puante. Belampa akipanin a thau leh a mulmat, a sung thau, a tuap tunga bawk, leh a kaileng nihte, leh a tung ua thau omte leh a taklam liangte leng na la dia, kipumpiakna belam ahih jiakin. Huan tanghou beu khat leh sathau tanghou pei khat leh tanghou pek khat, tanghou silngou sohlouh, Toupa maa om loh akipanin. Huan huaite tengteng Aron khutah leh a tapate khutah na koih dia, huaite Toupa maah vei thillat dingin na vei ding hi. Huan amau khut akipanin huaite na sang dia, halmang thillatna dingin maitam tungah huaite na hal ding hi. Toupa maa gimlim hi dingin, Toupa adia meia thillat bawl ahi. Huan Aron hihsiangthouna belampa om na la dia, Toupa maah vei thillatna dingin na vei ding; huchiin huai na tan ahi ding, vei thillat om leh khai thillat liang, vei khitsa, khai touhsa, hihsiangthouna belampa na hihsiangthou dia, Aron ading pen leh a tapate ading penpente. Israel suante akipan khantawn adia thusehin huai Aron leh a tate a ahi ding, khai thillatna ahih jiakin; Israel suante lemna thillat akipana khai thillat ahi ding, Toupa kianga a khai thillat pen uh. Huan Aron puansilh siangthoute amah nungin a tapate a ahi dinga, huaiah thau nilh ding ahi, amau a hihsiangthou hi dingin. Huchiin huai tapa mah muna siampu hiin, mun siangthoua nasem dia kihoupihna puanin sunga a hongpai chiangin, ni sagih a silh ding ahi. Huchiin kihihsiangthouna belampa na la dia, mun siangthouah a sa na tuihuan ding. Huan Aron leh a tapaten belampa sa leh loh sunga om kihoupihna puanin kongkhak kianga tanghou a ne ding uh. Huan amau hihsiangthouna ding leh sianna dingin tatna kibawlna huai thilte a ne ding uh. A siangthou ziak un mikhualin zaw a nek louh ding ahi. Huan kihihsiangthouna sa hiam tanghou hiam a zingsang tana om na om taleh, huchi ahihin zaw meiin a valte na hal ding hi; a siangthou ziakin nek louh ding ahi. Huchibangin thu ka honpiak bangbangin Aron kiangah leh a tapate kiangah na hih ding; ni sagih amau na hihsiangthou ding ahi. Huan lemna dingin nitengin bawngtal khelhna thillat dingin na lan ding hi. Huai dia lemna na bawl zoh chiangin maitam na susiang dia, thau na nilh dia, na siangthousak ding. Maitam adingin ni sagih lemna na bawl ding, huan na hihsiangthou ding; maitam siangthou penpen ahi ding; kuapeuh maitam khoih a siangthou ding hi. Huchiin hiai ahi maitam tunga na lat ding: a nisimin belamnou nih kum khatna ahi ngitnget ding. Belamnou khat zingsangin na lan dia, belamnou khat dang nitaklamin na lan ding. Belamnou khat lakah tangbuang tan sawmna thau toh, hina seh lina toh; huan dawn thillat dingin uain hina a seh lina. Huan belamnou khat dang nitaklamin na lan dia, hiai tangbuang thillat dungzuiin, leh huaia dawn thillat dungzuiin, gimlim dingin na hih dia, Toupa adia meia thillat bawl na lan ding. Na khang na khang un hiai Toupa maa kihoupihna puanina kongkhaka halmang thillat ahi nilouh louh ding hi. Huaiah na kiang ua thu gen dingin ka hon kituahpih ding hi. Huchiin huaiah Israel suante ka kituahpih dia, ka thupinain biakbuk hihsiangthouin a om ding hi. Huchiin kihoupihna puanin leh maitam ka hihsiangthou ding. Siampu nasepnaa kei dia nasem dingin Aron leh a tapate leng ka hihsiangthou tuaktuak ding hi. Huchiin Israel suante lakah ka teng dinga, a Pathian uh ka hi ding. Huchiin Toupa a Pathian uh, a lak ua ka ten theihna dinga Aigupta gam akipana amau pikhepa ka hihdan a thei ding uh: Toupa a Pathian uh ka hi. Exodus bung 30. Gimlim maitam leh daltui kuang. Huan gimlim halna ding maitam na bawl ding, singgi singin na bawl ding hi. Huai sau lam tong khat ahi ding, huai zat lam tong khat, kim taka bawl ahi ding, huai san lam tong nih ahi ding, huai kite a kibang ahi ding hi. Huan dangka-eng takin na luan ding, huai tung, huai sikte a kimvelin, huai kite, huaiah a kimvelin dangka-eng lallukhu na bawl ding hi. Dangka-eng sikkual nih a lallukhu dangah, huai a ningte ah na bawl dinga, a sik nihte tungah na bawl ding; a puakna ding chiangte adia mun ahi ding uhi. Huchiin singgi singin chiang na bawl dia, dangka-engin huaite na luan ding hi. Ka hon kithuahpihna ding mun, theihsakna tunga om chitna tutphah ma, theihpihna bawm kianga om puanjak maah na koih ding. Huchiin zingsang tengin huai tungah Aronin gimlim a hal ding; khonvakte a bawl chiangin a tungah gimlim a hal ding. Huan nitaklama Aronin khonvakte a det chiangin a tungah gimlim a hal ding; na khang na khang un Toupa maa gimlim hi nilouh louh dingin. Huaiah theihlouh gimlim hiam halmang thillat hiam, tangbuang thillat hiam, na lan ding uh ahi kei hi; huailouin huaiah dawn thillat leng na sung ding uh ahi kei hi. Huchiin kum khatin khatvei Aronin lemna khelhna thillat sisanin a kite tungah lemna a bawl ding; na khang na khang un kum khatin khatvei a tungah lemna a bawl ding hi; Toupa adia siangthou penpen ahi. Huan Toupan Mosi kiangah thu a gena, A zah uh dungzuia Israel suante gawmkhawm na lak chiangin, amau na sim laiin, huai chiangin michihin Toupa kianga a kha tatna ding a piak ding uh ahi; na sim chianga a lak ua gawtna a omlouhna dingin. Hiai a pe ding uh: sima omte laka michih paisuakte, mun siangthoua sekel dungzuiin sekel kim khat; sekel khat gera 20 ahi; sekel kim khat Toupa dia thillat ahi ding. Sima omte laka paisuak peuhmah kum 20 a upa leh a tunglamin Toupa kiangah thillat a piak ding uh. Na kha ua dinga lemna bawlna dinga Toupa kianga thillat a piak chiang un, a haute leh a zawngten sekel kim khat sanga tamzaw leh tawmzaw a piak louh ding uh ahi. Huchiin Israel suante lemna sum na la dinga, kihoupihna puan ina nasepna adingin na sep ding hi. Na kha uh tatna dinga, Toupa maa Israel suante adia theihgigena a hih theihna dingin. Huan Toupan Mosi kiangah thu a gena, Silna dingin tuikuang dalin na bawl lai dinga, a khe leng dalin, huan kihoupihna puan in leh maitam kikalah na koih ding, huchiin huaiah tui na koih ding hi. Aron leh a tapaten a khutte uh leh a khete uh huaiah a sil ding ziak un, kihoupihna puan ina a lut chiang ua a sihlouhna ding un a khutte uh leh a khete uh a sil ding uh. Ahihkeileh Toupa dia thillat meia bawl hal dinga nasem dia maitam kianga a hongpai chiang un, huchia a sihlouhna ding un a khutte uh leh a khete uh a sil ding uh ahi. Khantawnin amau adingin thuseh ahi ding, a khang a khang un, amah ading leh a chite ading nangawnin, chiin. Toupan Mosi kiangah thu a genna laia, Gimlim mahmah leng kilak inla, mura tak sekel 500 leh singgui thak lim huai kimkhat sekel 250, sialluang khum sekel 250, singgui thak sekel 500, mun siangthou sekel dungzuiin, olive thau hin 1. Huan nuhtheih siangthouin thau na bawl dinga, nuhtheih damdawi mi siamna banga gawm, nilhtheih thau siangthou ahi ding. Huaia kihoupihna puanin na nuh ding, theihpihna bawm toh. Huan a dohkan leh a belsuan tengteng, leh khawnvak koihna leh a belsuan tengteng leh gimlim maitam toh. Huan halmang thillat maitam leh a belsuante tengteng leh tuikuang leh a khe. Huchiin huaite na hihsiangthou ding, a siangthou penpenna ding un. Bangpeuh huaite khoih a siangthou ding uh. Huan Aron leh a tapate thau na nilh dinga, amau na siangsak ding, siampu nasepna muna kei dia na a sep theihna ding un. Huan Israel suante kiangah thu na gen dia, Na khang na khang un, kei dingin hiai thaunilh siangthou ahi ding hi. Mi sa tunga buak louh ding ahi. A kibatpih dang himhim leng bawl louh ding, a gawmkhawmte bangin a siangthou a, nou adingin a siangthou ding ahi. Kuapeuh huai banga gawm, hiam kuapeuh mikhual tunga huai koih himhim, a mite laka kipana satkhiak ding ahi, chiin. Huchiin Toupan Mosi kiangah, Gimlim kilak inla, stakte leh onika leh galbanum, hiam gimlimte begaw toh, huaite leng a giklam uh kibang ding ahi. Huan namtuiin na bawl dia, damdawi mi siamna banga chikhum, helkhawm, a tak leh a siangthou. Huan a khenkhat na goizan mahmah dia, huai bel kihoupihna puanin sunga theihpihna maah na koih dinga, huai laiah ka hon kimuhpih ding hi. Nang adingin siangthou penpen ahi ding hi. Huan huai na bawl ding gimnamtui ahihleh, huaia a helkhawmna bangin na kibawl kei ding hi. Toupa ziakin nang adingin siangthou ahi ding hi. Kuapeuh huai toh kibang bawl nap ding lel, a mite laka kipanin satkhiakin a om ding hi, a chi a. Exodus bung 31. Biakbukna sem dingin Bazaleel leh Aholiab sehin a om uh. Huan Toupan Mosi kiangah thu a gena, Enin, Juda nam, Hur tapa, Uri tapa Bezaleel a minin ka samta, Pathian khain, pilna leh, theihtheihna leh, theihna leh, nasep siamna lam chitengin amah ka dimsakta hi. Nasep pilhuai gel ding, dangkaeng leh, dangka leh, dala sem dingin, suangsekna ah lem dingin, leh singgelh ah, nasep siamna lam chitenga sem dingin. Huan, ken, ngaiin, Dan nam, Ahisamak tapa, Aholiab a kiangah ka peta, kon thupiak tengteng a bawl theihna ding un, mipil tengteng lungtangah pilna ka koihta hi. Kihoupihna puanin leh, theihpihna bawm leh, huai tunga om chitna tutphah leh, puanin vanzat tengteng, dohkan leh a vante leh, khawnvak koihna a van tengteng toh, gimlim maitam, halmang thillat maitam, a van tengteng toh, tuikuang leh a khe, nasepna puante leh, siampu Aron puan siangthoute leh, a tapate puansilhte, siampu nasepna muna nasem dingin. Huan nilhtheih thau leh mun siangthou ading gimlim, nang kon thupiak tengteng dungzuiin a hih ding uh, chiin. Khawlni tanna. Huan Toupan Mosi kiangah thu a gena, hichia chiin, Israel suante kiangah leng thu genin, chihtaktakin ka khawlni na tan ding uh ahi. Na khang ua kei leh nou kala chiamtehna ahih ziakin, nou hon hihsiangthou Toupa ka hihdan na theihna ding un. Huaiziakin khawlni na tang ding ua, nou adia siangthou ahih ziakin, kuapeuh huai hihbuah sihsak mahmah ding ahi. Kuapeuh huai nia na sem, huai mi a mite laka kipana satkhiak ding ahi. Ni guk sung na sep theih ahi dia, himahleh ni sagihna chihtaktaka khawlna khawlni ahi. Toupa dia siangthou. Khawlni a kuapeuhin bang na peuh a sep leh sihsak ngeingei ding ahi. Huaiziakin Israel suanten khawlni a tang ding ua, thuchiam tawntung dingin a khang a khang un khawlni a tang ding uhi. Khantawnin kei leh Israel suante kikala chiamtehna ahi. Ni guka Toupan lei leh van a bawla, a ni sagih nia a khawla, a tawldam ziakin, chiin. Huchiin Sinai tang tunga Mosi toh kihoupihna a tawpsak laiin Mosi kiangah theihsakna pek nih, suang pekte, Pathian khutzunga gelh a pia hi. Exodus bung 32. Dangkaeng bawngnou lim Israelten a bia uh. Tang akipana Mosi a hongpai suk pah louh miten a theih un, mite Aron kiangah a hong kikhawm khawm ua, a kiangah, Kisain, ka ma ua pai ding pathiante hon bawlsakin; hiai Mosi, Aigupta gam akipana hon pi khepa lah bangchita ahia ka thei ngal kei ua, a chi ua. Huan Aronin a kiang uah, Na zite uh bila om, na tapate uh bila om, na tanute uh bila om dangkaeng bilbahte khongkhia unla, ka kiangah huaite hon tawi un, a chi a. Huchiin mite tengtengin a bil ua om dangkaeng bilbahte a khongkhia ua, huaite Aron kiangah a tawi uhi. Huan aman a khut ua kipanin huaite a la a, bawngnou suna a bawl zohin, gelhna vanin a bawlta hi. Huan, Israel aw, hiaite na pathiante, Aigupta gam akipana hon lakhete hi uhen, a chi uh. Aronin huai a muh takin, a maah maitam a bawla. Huan Aronin thupuanna a neia, Zingchiang Toupa dia ankuangluina ahi, a chi hi. Huchiin a zingin bel takin a thou ua, halmang thillat a lan ua, lemna thillat a tawi uh. Huan mite ne ding leh dawn dingin a tu ua, mawl dingin a ding uh. Huan Toupan Mosi kiangah, Paiin, kumsukin, na mi Aigupta gam akipana na pi khiakte a kihihsiat ziak un, amau ka lampi hilhna akipanin a pial pah man hial uhi. Bawngnou sun a kibawl ua, huai a bia ua, huaia kithoihin, Israel aw, hiaite na pathiante, Aigupta gam akipana hon khete hi uhen, a chi uh, a chi a. Huan Toupan Mosi kiangah, Hiai mite ka muta a, ngaiin, mi genhakte ahi uh. Huaiziakin tuin a tung ua ka thangpaihna a puah zaka, amaute ka hul theihna dingin hon omsak maimai un, huchiin nam thupiin ka hon bawl ding, a chi a. Huan Mosiin Toupa a Pathian a ngena, Toupa, thilhihtheihna thupi leh ban thahata Aigupta gam akipana na pi khiaksa na mite tungah bang dinga na thangpaihna puakzak ding ahia? Bang dingin ahia Aiguptaten thu gena, Siatna dinga amau pi khia eive, tangtea amau that ding leh lei tengteng akipana amaute hul dingin, chiin? Na thangpaihna thupi la kik inla, na mite tunga hiai gilou kikhelsakin. A kiang ua, Vana aksite bangin na suante uh ka pungsak dinga, na suante kianga a thu ka gensa hiai gam tengteng ka hon pe ding, huchiin khantawnin a luah ding uh, chia nangmah ngeia na kichiamna, na sikhate, Abraham, Isaak leh Jakob theigige in, a chi hi. Huchiin a mite tunga gilou hih dinga a ngaihtuah Toupan a kikhelsakta hi. Huan Mosi a kiheia, tang akipan a paisukta, a khutah theihpihna suangpek nihte a om. Suangpekte a lang nih tuaka gelh ahi, khat lam leh langkhat lama gelh ahi uh. Suangpekte Pathian thilhih ahi a, a gelhte leng Pathian gelh ahi, suangpekte tunga gelhte. Huchia Josuain mite a kikou husa uh a zakin Mosi kiangah, Giahbuka kidouna husa a om, a chi a. Huan aman, Tungnung kituha kikoute aw ahi keia, nuaisiaha om ziaka kapte aw leng ahi sam kei, lasate husa ahi zaw ka zak, a chi. Huan, hichi ahi a, giahbuk kiang a hongtun takin, bawngnou leh lam a muta a. Huchiin Mosi hehna a sou a, a khut akipanin suangpekte a paia, tang nuaiah a keksakta hi. Huan a bawngnou bawl uh a la a, meiah a khul a, a gawi nen a, tui tungah a theh a, Israel suante a dawnsak hi. Huan Mosiin Aron kiangah, Hiai miten bang ahia na kianga a hih uh? a tung ua hichitela khelhna thupi na tunsak? a chi a. Huan Aronin, Ka pu hehna puakzak kei hen; mite na thei hi, siatna a zon dan uh. Ka ma ua pai ding pathiante hon bawlsakin; hiai Mosi Aigupta gam akipana hon pi khetoupa lah bang suakta ahia ka thei ngal kei ua, ka kianga a chih ziak un. Huchiin ken a kiang uah, Dangkaeng nei peuhin khongkhia un, ka chi a. Huchiin amau kei a honpia ua; huan, ken meiah ka khia a, huan hiai bawngnou a hong suakta hi, a chi a. Huan Mosiin mite vuaktanga om a muhin, Aronin lah a melmate uh laka a zahlakna ding un amau a vuaktangsak ngala. Huailaiin giahbuk kongpiah Mosi a dinga, Toupa lama pang kua ahia? Ka kiangah hongpai heh, a chi a. Huan, a kiangah Levi tate tengteng a kikhawm khawmta uh. Huan aman a kiang uah, Israel Toupa Pathianin hichiin a chi, Michihin a pangah a namsau kuah henla, giahbuk tuan suakin kongpi khat akipan kongpi dangah lutin pawt henla, michihin a sanggampa that henla, michihin a lawmpa, michihin a inveng, chiin. Huan Levi taten Mosi thu dungzuiin a hihta uh. Huchiin huai niin mite laka mi 3000 khawng a puk uh. Mosiin lah, Tuniin Toupa lamah kihihsiangthou un; michih a tapa tungah leh a unaupa tungah tunia na tung ua vualzawlna a honpiak theihna dingin, a na chita ngala. Huan, a zingin hichi ahia, Mosiin mite kiangah, Khelhna thupi na khialta uh. Huchiin tuin Toupa kiangah ka hohtou dia, na khelhna uh adingin lemna ka bawl kha mai ding, a chi a. Huan Mosi Toupa kiangah a kik nawna, Aw, hiai miten khelhna thupi a khial uh, dangkaeng pathiante a kibawlta uh. Ahia lah tuin, a khelhna uh na ngaihdam leh, na ngaihdam kei ding leh, na gelhsa na laibu akipan hon siak mangin, kon ngen hi, a chi a. Huan Toupan Mosi kiangah, Kuapeuh ka tunga khial, huai laibu akipan ka siak mang ding. Huaiziakin tuin kuan inla, na kianga ka genna munah mite piin. Ngaiin, na maah ka angel a pai ding; a koi a bang hileh ka veh ni chiangin a tung uah a khelhna uh ka veh ding, a chi hi. Huchiin Aron bawl bawngnou a bawl ziak un Toupan mite a gawtta.